Wi sidi i d-ittwalin TQ5, twalam acu i d-iḍran ussan-agi d Docteur Yunes Ɛedli, mi sḥebsen akkiki asarag-ines, niqal yexdem di Bgayet. I wakken ad nefhem ugar acu i d-iḍran, nsawel-as i Nadir Uddak. Nadir Uddak d amaray amatu n tiddukla Agraw n Cmini, daɣen akken yella d aɛeggal n Tiɣri n Bgayet i d-iɛerḍen Yunes Ɛedli, Sidi Ɛic. Awi yufan ad nefhem acu i yeḍran, ad s-iniɣ i Nadir, azul fell-ak a Nadir. Azul a Dda Racid, azul akk wid i k-id-yettwalin, wid i k-id-isellen. Tanemmirt-ik imi tebɣiḍ ad d-nemmeslay ɣef wayen yeḍran tikkelt iɛeddan deg Sidi Ɛic. Awi yufan ihi, a Nadir, atan nefka awal tekkiḍ deg-s, awi yufan nebɣa ad nẓer s telqayt acu i d-yeḍran di Sidi Ɛic. Acu ad k-iniɣ, tiddukla Tiɣri n Bgayet thegga-d timlilit usentel n tajmaɛt, d acu teqqan illa yiswi deg-s, d acu ara d-tawi tejmaɛt i tmurt n Leqbayel, amek i nebɣa ad s-nerr udem atrar n wass-a, nebɣa ad nesseḥbiber, bon, ad d-tili temlilit-agi d askasi, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un débat, ad d-neffeɣ s kra n tektiwin i wakka d aswir amek ara nelḥu deg tuddar, neɣ ad nxemmem proposition-nneɣ, voilà, mačči, nhegga-d ttesriḥ, Tiɣri n Bgayet texdem la demande, tseqqa ssinima n Yusef Ǧawi, neɣ la salle de fête Yusef Ǧawi, n Sidi Ɛic, i l'APC, anda i teṭleb-itt ɣef 10 arma d 4 tmeddit, sin akken tefka-yas lprogram merra d acu ay yilin, iɛeggalen n nhar yilin ay ixedmen kullec. Yefka-yas-d ttesriḥ, yefka-yas-d ttesriḥ n la salle. Ass n 24, ass iɛeddan, nruḥ ṣṣbeḥ. I wakken ad akken ad nexdem leqdic-agi-nni, ruḥen-d ara s-txedmem. Ma tesɛam kra yid-neɣ, umbeɛd nnan-ak ad teffɣem akk sakin, nnan-as kunwi ay yeffɣen, mačči d nekkni ara yeffɣen, parce que nekkni nesɛa l'autorisation arma d 4 tmeddit. Qqar-ak d la salle, ur tesɛam ara f l'activité, tura n le jeu de mots dinna. Sina bɣan ad awin Yunes Ɛedli, nugi ad nekkni. Nni-as ma yella ad tawim Yunes Ɛedli, ad neddu akkit. Qqaren ad neddu akk ar commissariat, ma yeffeɣ-d ad neffeɣ yid-s, ma yella neqqim, ad neqqim akkit. Umbeɛd, annect-nni i yeḍran, xedmen-d l'annulation, ruḥen ɣran i lmir, neɣ l'adjoint lmir, bnu, yannuli-yaɣ l'autorisation i la salle. Sina nruḥ ar commissariat, neqqim qrib 2 swayeɛ, neqqim zdaxel, nekkni seqsayen-aɣ-d akk i theddren, nesɛeddi wwin-t weḥd-s daɣen, ttqeṣṣiren yid-s, taselwayt weḥd-s, u kul yiwen weḥd-s i t-wwin. Mi neqqim, neffeɣ-d salamat, yeɛni ulac kra i yellan. Acḥal teqqimem weḥd azal n ssaɛa di lkumisarya? Ssaɛa d uzgen à peu près neqqim les environs n 11, mais 12 u nneṣ, 1 ɣir à peu près. Asarag niqal ad t-ixdem ɣef tejmaɛt n tmurt n Leqbayel, i yessen kiki. Table ronde, yella Kenzi, anda yella Monsieur Mustafa Tiǧat, Saɛid Masinisa, llan ddeqs i d-neɛreḍ akk, aṭas kisqan imɣaren n taddart, nkas tijemmuyaɛ-agi, le comité de village. Yeɛni, c'est une table ronde ara yilin. Et donc, tura, xaṭer Yunes Ɛedli, ça lui tient à cœur toujours, awal-agi n tejmaɛt, awi yufan ad nesuddes iman-nneɣ, ama zik, on va arrimer ça avec la modernité, wakken ad nmuqel tamurt n Yiqbayliyen, amek ad tleḥḥu ɣer zdat, acku, maca, ki twalaḍ, Nadir, adabu azzayri-agi, yebɣa ara Leqbayel ad suddsen iman-nsen, akken yebɣu yili sous quelle forme, ama neqqim di Lezzayer, neɣ ad neffeɣ si Lezzayer, d acu i ten-yecqan nitni, bɣan kan ad ḥekmen tamurt n Leqbayel, akken i tt-ḥekmen di 62 d asawen, ahat wagi d aɣbel-nsen. Bɣan nutni, mačči akken nebɣa nekkni. Voilà. Axaṭer akken nella akka ass-agi, axaṭer tura mačči d Yunes Ɛedli kan i d ugur, neɣ d Lɛerbi Yeḥyu, neɣ d wihin, axaṭer nekkni, cfiɣ nekk lliɣ deg lkafi littéraire, ça fait depuis 2013 nqeddec ɣef waya. Kul lḥaǧa i tebɣiḍ ad txedmeḍ, ilaq ad d-tawiḍ ttesriḥ. Ttesriḥ deg yixxamen-nneɣ, deg taddart-nneɣ, deg temnaḍt-nneɣ. F ltam, les écrivains ad d-nawi, ad d-yawi astilu, tewriqt, livre, mačči d leslaḥ ad d-yawi. Axaṭer ttesriḥ-agi, ɣer lqim akka. Voilà, ttesriḥ-agi, l'autorisation, d tasebbut kan i tt-id-afen pour contrôler la société, akken ad telḥu, la société kabyle, akken ad telḥu akken i sen-ihwan nitni. Xaṭer ttesriḥ-agi, ṭalaben-t yakk, mačči ḥaca isertiyen, twalaḍ, aql-i acḥal n snin deg mouvement associatif. Les années 2010, 2013, 2012, akk, ad txedmeḍ la demande, par exemple, ad k-fken ttesriḥ, autorisation i la salle neɣ kra. Anda ɛeṭṭlen 3 yam, 4 yam, bla k-d-répondin, ad k-fken la réponse, ad k-fken la salle, neɣ ad k-fken la réponse. Mi tura, ma teqqimeḍ ccher, k-répondin, ad truḥ akken mazal ur ɣ-d-rran ara deg la wilaya, mazal ur ɣ-d-rran, tfehmeḍ? La tikwal ad k-d-inin xaṭi, nekkes wa, kini nekkes flan, truḥeḍ ad txedmeḍ. Nekni, mais nekni acuɣer ad t-nekkes? Acuɣer ad t-nekkes? Parce que nekni, xaṭer teḍra-yaɣ, nxeddem l'hommage i Dihya Lwiz, neɛreḍ Lɛerbi Yeḥyun i wakken ad ihder ɣef wungal-ines. Nnan-ak ad t-nekkes, nniɣ-as nekni le thème, ma tettwalim Lɛerbi Yeḥyun d terroriste, neɣ tettwalim lḥaǧa-nni, wacu teǧǧam tisɣar i lycée? Exactement. Ih, iwa, tesqan lɛali Saɛdi, mi twalam tiyayna, d acu i t-id-yewwin Tizi Wezzu arma d Sidi Ɛic bla tḥebsen. Mi twalam terroriste neɣ twala ḥebsen-t kan, ihi deg Tizi Wezzu. Exactement. Am Lɛerbi. Axaṭer netta kksen-as apaspuṛ, ḥebsen-t, qqaren-as ur nesɛa walu, ur s-ttaken ara nikri, ur s-ttaken walu. D acu wakken le problème? Xaṭer nekni tura ilaq ad neddakel s les associations, s Leqbayel, sinon ad nernu agrément-agi, ad nẓer amek ara nexdem. Akka, twalaḍ, di tazwara ǧǧan medden ḥaca d isertiyen i iḥuzan, ameɛna tura ula d imusnawen, d wigad yesɣarayen, iselmaden, yecban Lɛerbi Yeḥyun, atan Docteur Yunes Ɛedli, d amnadi ameqqran asdawan yettwassen. Donc ihi, caki ad d-isbeggen belli mačči d tasertit kan i ten-ixḍan, i ten-icqan, mačči cqaten daɣni, ur ilaq ara tamurt n Leqbayel akken i t-id-nenna, ad tesselḥu iman-is s yiman-is. Ucaki muḥal ad d-yili, akka i t-id-tenniḍ, a Nadir. Akka i d-tejmeɛ, mi t-id-nesker, parce que d lexṣaṣ i yellan deg adabu ixuṣṣ ur d-ixdim ara ayen ilaqen i ugdud neɣ ayen, xaṭer ass-agi nettwali ad yili yiwen d amuḍin, yeḥwaǧ tadrimt neɣ kra, d agdud i d-yettenkaren, tajmaɛt, ad nemsefhamen amek ara d-jemɛen iṣurdiyen. Ma yella nebɣa nexdem kra d tajmaɛt, d annect-agi i nebɣa ad s-nefk udem i tejmaɛt, ad d-yuɣal wazal n tejmaɛt. Akka. Ad yuɣal, ad nemsefham, voilà, d wagi i d iswi-nneɣ. Umbeɛd lḥukuma ma yella tebɣa ur d-ittili ara wannect-agi, texdem lxedma-agi, nexdem akka. Axaṭer ass-agi-nni, aṭas imuḍan i nesɛa dagi-nni, ur ufan ara anda ara dawin. Tenǧa d medden, ilaq ad nekker fell-as. Gi tella Dalila Kudac, Dalila Kudac, d tamyarut. Lukan tella lḥukuma i yedden, d nettat ara tt-idawin. Mačči d nekk, akka, lɣaci ad d-ikkren ad jemɛen adrim. Akka. D tidet, tura mkul aqbayli, ma yella yuḍen, neɣ ma yella iḥwaǧ kiki lmawana, d iqbayliyen s iman-nsen ad d-ijemɛen iṣurdiyen wakken ad ceggɛen ɣer Fransa neɣ Lispan, akka i d-teḍra teqcict-nni. Axaṭer ass-agi nettwali imeḥbus-agi-nni aṭas ahat i yellan ruḥen deg lbaṭel, dagi, axaṭer ma yella tella tejmaɛt, tella tdukli neɣ kra, ur nettaǧǧa ara ad kecmen s ddreɛ neɣ amek ara d-iniɣ, s yiɣil ar daxel tudrin, ad ttawin iɛeggalen kan akka, mbeɣrayen. Ma tella tdukli, nezmer ad t-nqerreɛ, ad nehder, ad nemmeslay, ad nẓer ma yella kra n lbaṭel i xedmen, ma neɣ f tiktiwin-nsen kan ara t-awin. Xaṭer annect-agi akk ilaq ad nebdu ɣur-s akka, xaṭer arma d lweqt, sinon ad ɣ-d-awḍen ar yixxamen, mačči ar tuddar kan. Nekni, xaṭer mačči d uguren, nutni fran deg iqerray-nsen, nutni ẓran d acu i bɣan ad xedmen, meɛna nekni iwi-d ass-agi-nni ad neddakel. Ilaq ad neddakel, ad nẓer d acu i nebɣa. Ad nẓer, xaṭer s tdukli kan i nezmer ad nsellek iman-nneɣ. Ilaq ad d-yili nniḍam, ad d-yili deg tuddar, ar tɣiwanin, ar leɛruc, s tili temlilin, ad nebda, ad nexdem leqwanen, amek ara nelḥu. Sinon, ẓriɣ ara, d akraba n tegriri. Tanemmirt, tanemmirt a Nadir ɣef yisallen i ɣ-d-tefkiḍ ɣef usarag neɣ d askasi niqal yilin akked kra imusnawen yecban Docteur Yunes Ɛedli, Docteur Tiǧat Mustafa, Saydani Masinissa, d umaru Ujdi Xellaf, d Kinzi Ɛezdin, d Asyax Farid, ay yilin di Sidi Ɛic, maca yettwamdel sɣur tamsulṭa tazzayrit. Ur t-yeǧǧan ara ad yili di Sidi Ɛic, d acu i d-yessefham Nadir Udak, i yellan d aɛeggal n tiddukla Agraw, d amaray amatu, akked daɣen yella d aɛeggal, neɣ d amaswaḍ, membre n umazday, collectif Tiɣri n Bgayet. Ad s-iniɣ i Nadir, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Akka, tanemmirt d Ɛecciq, tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Ma d kenwi, d kunemti i d-iqqimen yid-neɣ, ahat tebɣam ad teẓrem d acu d tekti-agi neɣ d asentel qal ad d-yawi uskasi-agi di Sidi Ɛic ɣef tejmaɛt taqbaylit. Nekni s TQ5, tlata iseggasen ar deffir, uqbel aṭṭan n Covid, yella Yunes Ɛedli, Docteur Yunes Ɛedli, d inebgi-nneɣ dagi di Kanada, newwi-d ameslay yid-s, yiwen uskasi s wazal-is ɣef tejmaɛt taqbaylit, d anect-agi ad ken-ǧǧeɣ ad t-id-twalim akka tura ilmend usmekti i s ad nemlil di tedwilin nniḍen, d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Wid tid i d-yettwalin taqesmust TQ5 TV, azul. Tasgilt, ẓer ayen yeffren n wass-agi, ad nruḥ ad d-nesqerdec ɣef usentel yeɛnan ttexmam aqbayli akked tejmaɛit. Nebɣa ad nawi ladɣa awal ɣef tejmaɛit taqbaylit, acku ma nḍil 165, 150 iseggasen ɣer deffir, deg 1868, tamhersa tafransist tekkes lḥerma, tekkes sser ɣef tmurt n Leqbayel, acku tettwakkes tejmaɛit. I wacu i d-yeḍra wannect-agi? D acu i d-illan mi teffeɣ Fransa? D annect-agi ad nruḥ ad d-nawi ameslay akked unebgi Mass Docteur Yunes Ɛedli. Azul fell-ak. Azul a Racid, azul i yal yiwet, yal yiwen i d-yettabaɛen tadwilt akka imir-a. Akken tuɣem tanumi, yal tikkelt di tesgilt-agi, ẓer ayen yeffren, yettili-d yid-i ar tama-inu, Kamal Amari, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul a Mass Racid, azul i kra win aɣ-d-yettwalan. Nessaram ad nesɛeddi taswiɛt yelhan, ad nesqerdec f ayen ɛnan tikta n teqbaylit, s umata ɣef tejmaɛt n teqbaylit. Tanemmirt. Aseqsi amezwaru, ad ruḥeɣ srid Mass Yunes Ɛedli, ad s-iniɣ tazwara, ma ulac aɣilif, sewzel kan akka ad tfehmeḍ ansi d-ikka wawal-agi aqbayli. Almi d ass-agi, nekni nǧeɛl mazal awal yettkemmil, yusa-d deg lqern wis 11, asmi anekcem-nni, nezmer ad d-nini wis sin n Waɛraben, xaṭer amezwaru yeḍra deg lqern wis 7. Wis 11, ayɣer? Axaṭer nekni nǧeɛl asmi d-wwḍen, ufan-aɣ-id d tuddar. Nutni ansi d-ruḥen, ǧǧan d lqabail, c'était des tribus. Walan akkenni, iɛad deg tazwara, am akken i ǧǧan liḥala tudsa-nsen, timetti-nsen, ansi d-ruḥen deg ccerq. Dɣa senṭḍen-aɣ akkagi, nutni lqabail, dɣa rran-aɣ lqabail. D acu kan, tella tineggura-agi, anadi teḥsiḍ ileḥḥu, yettkemmil. Nekni ma twaliḍ tuddsa-nneɣ tuqbert, taqdimt, nesɛa, akken i d-nenna, taddart, lɛerc, taqbilt, tiqbilin. Taqbilt, tiqbilin, yezmer lḥal sinna i d-yekka. Xaṭer nekkini n wid tura yumnen, i d-yeqqaren sin i d-yekka, mačči deg tmezwarut-agi. Tiqbilin, Leqbayel, sin i d-yekka. Hataya. S tidet, nsell dima akkaki kra n wawalen, qqaren-d akkaki yekka-d si taɛrabt, mi yella win i d-iqqaren anwi yeẓran. Ahat d awal-nni i neǧǧa n taɛrabt i d-ikkan si teqbaylit s tmaziɣt s umata, ahat awal-agi n teqbilt, aqbayli, ahat yella deg Kini seg wid yumnen deg teqbilt, tiqbilin i d-ikka wawal-agi-nneɣ n Leqbayel. Tanemmirt, nruḥ srid ar useqsi wis sin. Mass Yunes Ɛedli yettwassen, ɣas ulamma yura aṭas, yettwassen s yiwen n udlis i yesɛan, akka i qqaren, aṭas i yenza seg-s, ayen mu neqqar s teqbaylit ttexmam aqbayli, neɣ la pensée kabyle, i d-tessufɣeḍ deg sin yeḥricen, tome 1, tome 2. Iwacu annect-agi? Iwacu i turiḍ ɣef annect-agi? Xaṭer nwala seg unadi-nneɣ, semmal nettaẓ, nwala kra n umnekcem ad d-yessiwḍen. Xaṭer aṭas i d-yessawḍen, ad neddem sin ineggura-agi iqerben, Aṭerki akked Ufransis, Aṛumi. Kra n win ad d-yawḍen, yettsemma kayni, am akken-nni tesɛam kan d leɛwayed, am akken i tleḥḥu kan s lwelha. Akken qqaren zik, tettektilim s yiṭij. Netta, win ad d-yawḍen, amnekcem ad d-yawḍen, iswi-ines amezwaru, ilaq ad d-yesgen, ad d-yesbin d akken d netta i k-d-yewwin, yufa-k-id txuṣṣeḍ, yewwi-yak-id. Ihi dinna d ttexmam, akken i yiwen tabaɛeḍ kan lwelha, tesɛiḍ kan d leɛwayed, c'est des réflexes, c'est des habitudes, c'est des coutumes, dinna netta i k-d-yewwin ttexmam. Yesḥefḍ-ak amek ad, nekni ma twaliḍ kan taɣerma deg i d-nefruri, neḥṣa akk d taɣerma tamaziɣt. Ma twaliḍ amḍiq tesɛa tɣerma-agi tamaziɣt daxel umezruy, nezmer ad d-nini deg Ifniqen kan ar ass-a, d acu kan nufa uqbel Ifniqen, tallit n Cacnaq, d igelliden imaziɣen yuɣalen d iferɛunen deg tmurt n Maṣer. Mačči kan nesɛa ttexmam, nesɛa yiwen n lǧehd i yessawḍen alammi neṭṭef timura n medden. Dinna kan ad tfiqeḍ, ad nuɣal ar sin ineggura-agi, d ttexmam-nni bɣan ad ɣ-kksen i wakken ad nuɣal d menwala. Menwala-t kan akka. Wi k-yeslemden, wi k-imlan, d widak i d-yewwḍen. Ad txedder s telqay, mi yeɣleb ayen i ɣ-rẓan, i ɣ-kksen, d wayen i ɣ-d-wwin. Ahat Mass Ɛmari, ttexmam aqbayli d tilawt yella, donc ahat keččini tesɛiḍ kra iseqsiyen ɣef annect-agi neɣ ɣef wayen nniḍen? Nekkini sɛiɣ aseqsi f wayen yeɛnan tikti agrakal, la pensée méditerranéenne, axaṭer tura la wi k-nibɣan ad ɣ-icudd i le Moyen-Orient, u nekkni neqreb i la Méditerranée, acu d-tiniḍ ɣef tikti-agi, la pensée kabyle, tikti taqbaylit, teqreb mliḥ i la pensée méditerranéenne wala la pensée moyen-orientale? Wagi zemreɣ ad d-iniɣ iḍher-d am akken mi ara d-ilal yiṭij, iḍher-d am yiṭij. Nekkni ur nemmal ara, zemreɣ ad d-iniɣ am la géographie, am ayen nniḍen, ur nemmal ara ɣer ccerq. Akken i d-tenniḍ, agrakal, la Méditerranée, nekkni d agdud gar yegduden i d-iḍewren, i iɛacen daxel agrakal-agi. Tura, acerqi-agi wuɣur i bɣan ad ɣ-awin, mačči almi d ass-a, acḥal-agi ara ttɛaraḍen, tlul-d tikti i d-ilulen, ma yebɣu ad k-ihres wabɛaḍ, ad k-ihres wabɛaḍ, dinna, akken i d-nezwar, ma d-yekcem, wellhen-aɣ, awelleh-agi mačči ḥaca deg 62 i d-yebda, yebda-d uqbel, nufa-d amezruy, nezmer ad d-nuɣal taswiɛt s imedyaten. Acu kan, nekkni aseggas-agi neḥṣa belli icerqiyen-agi mačči ur ten-nebɣi ara, neɣ nebɣa ad uɣalen d iɛdawen-nneɣ, neɣ ad nuɣal d iɛdawen-nsen. Nekkni nettxezzir-iten am yegduden nniḍen. D acu kan, nutni ccḍen aṭas, ccḍen aṭas s ufus n wid i ɣ-iḥekmen, nutni i yefkan afus, nezmer ad d-nini deg 62 ar ass-a. Acu kan, mu telḥa ara tikti-agi, mu telḥa ara, mu d-tessers ara lehna deg tmurt-inna-nneɣ, axaṭer d tikti n lekdeb. I tikti n lekdeb ur tezmireḍ ara ad tesselḥuḍ agdud s lekdeb. Akken yebɣu yili yekk-it, ḥaca ma tessawḍeḍ temḥiḍ. Nekkni ur nezmir ara ad nemḥu, axaṭer d iqdimen, d iqburen. Llan yegduden yid-neɣ deg yigrakal-agi, deg lweqt n Masinisa uqbel-is, tura aseggas-agi ruḥen, nekkni mazal-aɣ. Mačči deg 62 ar ass-a wigi yeṭṭfen tamurt i izemren ad ɣ-mḥun. Lukan i ten-iwelleh Rebbi ar tidet, tili tban tamurt tazzayrit mačči d taɛrabt. Tamurt tazzayrit, lukan teqqim d tazzayrit, s iẓuran-is imaziɣen, tutlayt taɛrabt am tutlayt tefransist, d imnekcamen i d-yessawḍen i ɣ-tt-id-yeskecmen. Nekkni ass-agi nezmer ad tent-nelmed i snat, acu kan amḍiq amenzu d tutlayt-nneɣ. Amḍiq amenzu d imezdaɣ imezwura d imaziɣen i d-frurin iqbayliyen, ha-t-aya. Acu d-tinit, amek tettwalit tikti-agi taqbaylit, amek telḥa deg umezruy, amek teṭṭef, elle a résisté i kra wid imekcamen yellan, ama d Aɛraben, ama d Iṭerkiyen, ama d Ifransisen, ineggurayen. Amek tettwalit tamuɣli, wid i d-iqqaren la civilisation réfugiée? rural, la ruralité. Tura nekkni deg tmura akk n Tmazɣa akken ma llant, ad d-neddem kan ass n wass-agi, ad d-neddem tamurt-agi-nneɣ Lezzayer, ad d-neddem tamurt n Lmerruk, tamurt n Tunes, d tigi nessen aṭas, akked tmurt n la Libye. Ad naf belli Imaziɣen ass-agi anda d-ggran, anda mazal ṭṭfen deg tmeslayt, deg tutlayt, akked leɛwayed-nsen, ad ten-naf deg idurar, neɣ ma yella anda yella ṣṣeḥra, anda tella tiniri. I dinna d ttbut, d akkenni, imnekcamen-nni xas nqubel-iten. Nqubel-iten, mačči abrid, mačči sin. D acu kan, semma legluḍiyat ttaẓen-d, nekkni nwexxer, nwexxer am acemma. D acu kan, ahat din i yella maḍi, akken qqaren, d winna i d leṣlaḥ-nneɣ, axaṭer ad truḥeḍ ɣer la Libye, ad tafeḍ idurar, idurar ineffusen d wiyaḍ. Ad truḥeḍ ɣer tmurt n Lmerruk n wass-a, ad tafeḍ l'Atlas, idurar-nni meqqren. Ad truḥeḍ ɣer tmurt n Tunes, anda mazal diɣenni ad tafeḍ dayem. Ɣur-neɣ iban tamurt n Leqbayel, neɣ ṣṣeḥra ma tṣubbeḍ ɣer tiniri, ad tṣubbeḍ ɣer Itergiyen. Deg luḍyat, dinna i tegget taɛrabt, dinna i treṣṣa iman-is. Ma ad nruḥ anda akka i d-nuder, ad tafeḍ ur teṭṭif ara. Ur teṭṭif ara. Taddart taqbaylit, ddmeɣ d amedya. Taddart taqbaylit, di leɛmer-is tekcem taɛrabt gar leḥyuḍ-is. Melmi i ɣ-tekcem? Asmi d-negna wway gar-aneɣ, 62 d asawen. Amek i tekcem? D aɣerbaz. Amek i tekcem? Tekcem-d tiliẓri, la télévision. Akka, akka i d-tekcem. Wama d ṣṣeḥ timezdaɣin-is ar ass-a daxel n taddart ur heddren ara taɛrabt. Acu kan, ma tefkeḍ mmi-k ar uɣerbaz, tameddit yezmer ad k-yini: "A baba, ɛiwen-iyi, sɛiɣ dderс-agi, ilaq ad", taɛrabt-nni tettmeslay. U dagi nezmer diɣen kan akkagi, ticki nezmer ad naweḍ ɣur-s. Yeɛni tayemmat, tayemmat ma twaliḍ d acu texdem tmeṭṭut, d leɛǧeb. Xaṭer xas ma ad d-yeffeɣ akkenni ar berra ugrud, xas ma ad d-yeffeɣ ar berra urgaz ad iruḥ ad yexdem deg uxxam n ccreɛ, ad yexdem anda heddren taɛrabt, tameṭṭut akken yebɣu yili. Ma ad d-yuɣal urgaz-nni tameddit s axxam, aqcic-nni iruḥen ar uɣerbaz, nettat i yeṭṭfen tutlayt. Ur d-nniɣ ara diɣen ibabaten ur tt-ṭṭifen ara, d acu kan nettat ulac akk ssus i tt-id-ikecmen ar daxel n uxxam. Tura, tineggura-agi mi bdant xeddment, bdant sselmadent, sɣarayent, d ayen nniḍen. Nezmer ad s-nini l'illettrisme illa c'est un point positif, ɣer illa c'est un point négatif. Non, kili, semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ad d-iniɣ ils sont illettrés. Ils sont illettrés, yeɛni l'illettrisme-agi, ur ɣrint ara tafransist, ur ɣrint ara taɛrabt, mais taqbaylit d aɣerbaz. Ɣrant taqbaylit, lemdent-tt, u slemdent diɣenni taqbaylit. Acu kan ayɣer i d-neqqar ass-agi, xaṭer di leɛmer ar ass-a n wussan i d-nufa, xas akka tura tebda aɣerbaz s teqbaylit. Di leɛmer, akka i d-nniɣ deg 62, lukan akkenni d lebɣi, xas yella uɣerbaz s taɛrabt, wayeḍ s tefransist, ad yili deg tlemmast, ad yili win n teqbaylit, win n tmaziɣt. L'illettrisme-agi, zemreɣ ad k-iniɣ am yemɣaren-nneɣ, am temɣarin-nneɣ, lemdent s teqbaylit ayen yellan neɣ yettaken acbi ar wayen yellan ama daxel n taɛrabt, ama daxel n tefransist. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ s aseqsi, ad cuddeɣ tineqqiḍin-agi d-tewwim akka di sin yid-wen, acku Massa Mari tehder-d ɣef taɣerma, neɣ ayen iɣerfan i d-iḍewren i wagrakal. Neẓra akken s Leqbayel wala s Imaziɣen s umata, llan wassaɣen si zik akked, ma nezmer ad nini, Iṛumaniyen akked Iɣriqiyen. Iɣriqiyen, wigad yettaken azal aṭas, aṭas i tussna akked tmusni, science et savoir et connaissance. D acu n umkan dɣa i tesɛa, i usan sin-agi, le savoir et le connaissance, neɣ tussna akked tamusni di tmetti taqbaylit? Ɣas ddmeḍ imedyaten-agi, am Legrig, am Ṛṛuman. Ilaq ad neḥṣu tamezwarut, tinigit i d-fkan fell-aneɣ Legrig, D ayen ur yettmettil ara bnadem. Yeɛni, asmi i walan d acu nxeddem, ur t-sɛin ara. Acu nessexdam, ur t-sɛin ara nutni. Uran-t-id, yiwen am Hérodote, seg wass-agi qqaren-ak d ababat umezruy, c'est le père de l'histoire. Ma teɣreḍ taktabt-agi, adlis-agi n Hérodote, yerra-tt-id, yessuqel-itt-id yiwen ufransis ar trumit, qqaren-as Stéphane Gsell. Ad tafeḍ yeqqar-d Hérodote-agi s timmad-is, d Imaziɣen i ɣ-yesḥefḍen ula amek ara isselḥuyen illalen-nni n ṭṭrad, les chars, amedya kan akkagi. Yettwalin amek lǧehd-nsen ma ad ffɣen ar ṭṭrad, nutni sɛan diɣ ttawil, s wacu ten-ɣelben, qqlen almi faqen belli nekni lejdud-nneɣ Imaziɣen, ma ad awin ccar-nni de guerre, n ṭṭrad, xeddmen-as rebɛa iɛudiw. Nutni ur ssinen ara ad xedmen rebɛa iɛudiw, am Ṛṛuman, am Legrik, xeddmen kan sin. Yenna-yak ar ɣur-sen, sin d asawen i neḥfeḍ lǧehd-agi, nessexdam rebɛa. Agi deg ṭṭrad. Rnan-d, mačči ḥala netta, llan wid i d-icehden, i d-ifkan akkagi tinigit fell-aneɣ. Ad nekcem ar les arts musicaux. Ajewwaq-nni nerra niqal umeksa, neqqel almi t-neḥqer ciṭuḥ. Yiwen Duris, qrib i d-yura, d agrigi, qrib i d-yura adlis ɣef ujewwaq, xaṭer ur ssinen ara d acu-t. Asmi t-walan ar Imaziɣen, wehmen. Ad nernu ar tlawin-nneɣ, ma slilliwent, neɣ xeddment tiɣratin, kul yiwen amek yeqqar. Dinna diɣen steqsan-ten acuɣer, xaṭer ur t-sɛin ara. Ad nernu aṭas imedyaten i yellan akka. Ad naweḍ ar Ṛṛuman ar tira. Ad yili yiwen lweqt, mmi-s n mmi-s n Masinisa, qqaren-as Impsal 1. Ad yaru yiwen deg udlis. Xaf yura-t-id s isekkilen-agi ilatiniyen. Acu kan, yura-t-id ɣef lejdud-is. Yura-t-id ɣef jeddi-s Masinisa d wiyiḍ. U dinna yekcem deg umezruy, u yekcem amek i d-xelqen yegduden, l'origine des peuples. Les Romains, asmi walan, ḥsub, yella umaynut daxel-agi, c'est une nouvelle discipline i d-yettwaxelqen, ṭṭfen yiwen gar-asen, qqaren-as Salluste. Salluste-agi mucaɛ imir. Nnan-as ad d-tiniḍ d keččini i t-id-yesnulfan, axaṭer yura-t-id diɣen deg yiwet tektabt-is. Yexdem-d adlis, ihedder-d ɣef l'origine des peuples, ansi d-ttekken yegduden. Donc, tuɣal la discipline un peu scientifique, une nouvelle discipline scientifique. Acu kan asmi s-nnan, tura ad d-tiniḍ d kečč i tt-id-ixelqen, yenna-as ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekk i tt-id-ixelqen. Nnan-as acuɣer? Xaṭer nekkini yagi neqleɣ-tt-id ɣef tektabt-nni n Impsal 1, mmi-s n mmi-s n Masinisa. Yeɛni, c'est une honnêteté intellectuelle, on va dire. I dinna, nekkni ass n wass-agi, nenna-t-id deg udlis-nneɣ, la nouvelle discipline scientifique de l'époque, l'origine des peuples, c'est Impsal 1. C'est pas les Romains, c'est pas les Grecs. Yeɛni tura wagi, medden ɣef tmusni d tussna, sin d asawen ad naf lxiḍ ar Leqbayel. Nekkni, ibabaten-nneɣ yagi ttweṣṣin-aɣ. Ḥadret leqraya, ḥadret. Uqbel-nneɣ, ad naf kan leɛnaya i kra n lecyax i d-yusan, ɛla kulli ḥal, n Tmazɣa, xas akken d taɛrabt i ssexdamen, mi ur d-tewwiḍ ara tefransist-nneɣ, fkan-asen leɛnaya. Amedya ad ndem Wedris deg Ilul n Umalu. Asmi niqal ad t-nɣen, netta uɣ lḥal yedda d Les Ḥafṣid, tella akkenni lxilaf gar-asen, bɣan ad t-nɣen. Yesla s leɛnaya-nneɣ, yesla s leɛnaya idurar n Leqbayel, iruḥ deg Bgayet ar lǧiha-inna n Yilulen. Asmi i t-walan, nnan-as: "D acu-k, d acu tebɣiḍ?" Yessefhem-asen-id. Ataya, nekkini deg Bgayet d lqaḍi ameqqran, d acu kan tura, bɣan ad yi-nɣen, meḥsub bɣiɣ ad smenɛeɣ tarwiḥt-iw. Yenna-as: "D acu txeddmeḍ?" Meḥsub teẓriḍ Leqbayel mačči ad tawḍeḍ kan iya. Yenna-as: "Nekkini d lɛalem." Akken i sen-yenna d lɛalem, nnan-as: "Tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ lɛilm-agi-inek dagi, ad t-teslemdeḍ?" Yenna-as: "Dɣa akken, d aya kan i bɣiɣ." Yeqqim dinna, fkan-as leɛnaya, yuɣal ass-agi d Wedris ttẓurun-t medden, yeɛni bac akka teẓriḍ, tagi d tamusni d tussna. Tanemmirt. Aseqsi i d-itteddun, ad nruḥ si tussna ɣer ddin. Neẓra akken ahat ugad d-iqqaren tametti taqbaylit wala Imaziɣen s umata, yukan qqimen kan cudden, qqimen kan deg wagrakal, cudden à l'héritage gréco-romain. Ahat ḥemmlen leqraya, ḥemmlen tussna, ahat ad aẓen ugar ar zdat. Meɛna maca, ikcem-d unekcam aɛrab, ikcem-d ddin. Ddin-agi, amezruy yeḥka-d amek i t-nqubel nekni s Imaziɣen s umata. Maca ahat Leqbayel, tametti taqbaylit, tefka-yas tamuɣli nniḍen. D acu d awal-ik fell-as? Ladɣa, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef wawal-agi, nejmeɛ liman, ma ulac aɣilif ad t-id-tesfehmeḍ, ansi d-ikka wawal-agi? I tazwara, ilaq-aɣ ad d-nesmekti, ad d-nini d akken ddin-agi aneggaru d-yessawḍen, ddin aɛrab, ddin n Lislam, akken ma yella, yella d acu yellan uqbel-is. Nezmer ad d-nini, uqbel-is ad d-neddem kan tlata, snat akkagi, snat n ddiyanat i yellan qbel Lislam. Tid i d-yennan ḥaca yiwen n Ṛebbi i yellan. La religion monothéiste. Uqbel ad d-yaweḍ Lislam, yella ddin amasiḥi. Nezmer ad d-nini qbel ddin amasiḥi, yella diɣenni ddin n Wudayen, ayen mi qqar le judaïsme. Nezmer ad d-nuɣal ar deffir. Ayɣer? Axaṭer bac akka ad d-nini d agdud i nella. Ayɣer? Axaṭer ad naf lketṛa n yegduden n ddunit, uqbel ad d-yaweḍ akkagi, ad d-awḍen tlata-agi n ddiyanat, les trois religions monothéistes, ttxemmimen, axaṭer walan tella ddunit, amek i d-texleq, amek la création de l'univers, anwa i tt-id-ixelqen. En termes scientifiques, c'est la cosmogonie. I nufa belli ula d Leqbayel tella, sɛan, tella la cosmogonie kabyle. Llan wid yettnadin akka, lweqt-agi i nettmeslay, ad tt-id-sfehmen amek. Ruḥen deg tmucuha, ruḥen deg, nutni, ḍemɛeɣ ad ssiwḍen leqdic-agi-nsen, wa t-id-rren d idlisen, axaṭer yesɛa azal aṭas. Lmeɛna n wayagi, nella gar yegduden yesɛan tamuɣli-nsen ɣef lexlaq-agi i d-texleq ddunit, amek, kul yiwen amek i tt-id-yessefham, xaṭer igduden nniḍen diɣ sɛan la cosmogonie-nsen. Usini, asmi d-kecmen ddiyanat-agi i d-yennan, tlata-agi ineggura i d-yennan, ḥaca yiwen n Ṛebbi i yellan, xaṭer wigi nniḍen uqbel qqaren-d mačči yiwen i yellan, kul yiwen amek i d-yettfessir. Dinna nekni nufa-d belli kecmen-aɣ-id i tlata. Kecmen-aɣ-id i tlata. Amezwaru d le judaïsme, sin d asawen d le christianisme, sin taggara d l'islam. Mi ara naf lexwan yettdekkiren ass-agi, mi qqaren tamedyazt talewlit, ad naf lexwan-nneɣ n Leqbayel ar ass-agi sɛan adekker ɣef Musa, sɛan adekker ɣef Ɛisa, sɛan adekker ɣef Muḥemmed. Acu d lmeɛna s wayagi? Axaṭer deg yiwet n tallit, tajmaɛt, nezmer ad nuɣal sya d asawen diɣen i ciṭuḥ fell-as, lɛuqqal-nni i d-ttawin ar daxel n tejmaɛt, mi ara yennejmaɛ ugraw deg taddart, yal taddart tesɛa tajmaɛt-is. Ẓran d acu yettmaḍran deg lberr n ddunit, walan ddiyanat ttnaɣen, ttnaɣen yegduden, tikwal d yiwen wegdud daxel-is ad nnaɣen, axaṭer ur msefhamen ara ɣef yiwen ddin. Tamsalt-agi texdem lmuta aṭas, tikwal kter n isem-is n lehlak, lgirat-agi qrib sengret kra n tmura. Ihi lɛeqqal-nni-nneɣ, yewweḍ-d yiwen n lweqt, ḥṣan daxel n taddart-nni i ttɛicin, mačči ḥaca inselmen i yellan, inselmen d ddin aneggaru. Llan uqbel-nsen mazal imasiḥiyen, mazal wid yettabaɛen le judaïsme-agi. Nnan-as tura amek ad tt-nefru, ad nemsenger, wi yesɛan lḥeqq, wumi ara nefk lḥeqq. Ufan-d d akkenni. Tlata-agi n ddiyanat nnan-d yiwen n Ṛebbi i yellan. Yiwen n Ṛebbi d netta i d-iceyyɛen tlata-agi, am Musa, am Ɛisa, am Muḥemmed. Ufan-d belli ddiyanat-agi, Ṛebbi ur yezmir ara ad yeɣleḍ. Kini ifeḍḍel wa ɣef wayeḍ. Donc, ɣur-sen d awezɣi. Amek ad ssersen lehna? Tlata n ddiyanat-agi ɣur-neɣ sɛant azal, meḥsub kif kif. Ayɣer? Axaṭer d Ṛebbi i yellan sufella. U syenna ttamnen, ttagaden d Ṛebbi, ttamnen s Ṛebbi xir n ddiyanat, akteṛ n ddiyanat. Aqbayli, ass n wass-a mazal-as-t-id. Ass n wass-a, ad k-yini agad Ṛebbi, d acu kan, yezmer ad k-yini ddin-agi n Musa yella wanda yezleg, ddin-agi n Ɛisa yella wanda ixuṣ, ddin n Lislam diɣen yella wanda ixuṣ. D acu kan, Ṛebbi-nni ur yezmir ara ad ixaṣ. Hataya, u syenna i d-yeffeɣ mbeɛd Jmaɛ Liman. Jmaɛ Liman-agi yegra-yaɣ-d d tagallit nekni. Jmaɛ Liman da yelzem ad xedmeɣ akka, Jmaɛ Liman da yelzem. Ma truḥeḍ s lqay d acu-t? Tlata-agi. Tlata-agi tineggura. S ujmaɛ n limanat-agi. Jmaɛ n ddiyanat-agi. Dɣa sersen-d lehna. Ttbut, mi ara nruḥ s telqay, tamurt taqbaylit leɛmer texdim ṭṭrad, ssebba-s d ddin. D ddin i ixedmen ṭṭrad i wayeḍ, neɣ nekni nxeddem ṭṭrad i win aɣ-d-yawḍen ar wakal-nneɣ, i win i yebɣan ad aɣ-yekkes taɣerma-nneɣ, i win yebɣan ad aɣ-yeɛfes, ad aɣ-yerr ddaw uḍar-is, dinna nxeddem-as ṭṭrad. Donc, il n'y a pas eu de guerre de religion en Kabylie, et au même moment, en Europe, même un peu partout dans le monde, il y a eu des guerres dévastatrices. Tanemmirt a Mass Ɛedli. Qbel ad ɛeddiɣ ɣer gma-tneɣ Amari, ad kemmleɣ kan deg yiwen usteqsi wayeḍ, ma ulac aɣilif, ɣef temsalt-agi n ddin. Ma nezmer ad s-nsemmi kiki s teqbaylit at yiwen, les religions monothéistes. Mi d-tusa-d tametti taqbaylit tefra-tt s wawal-agi n jmaɛ liman pour qu'il n'y ait pas de confusion akked les guerres i d-tenniḍ, ṭṭrad. Maca keččini d win yettnadin aṭas deg umezruy. A wi yufan ad ẓren, akka wid aɣ-d-yettwalin akka, amek i tella tmetti taqbaylit, d acu d tamuɣli-ines ɣef ddin, uqbel ad d-asen akka at yiwen, neɣ imi neqqar at waṭas, neɣ les polythéistes. Qqaren belli Leqbayel, neɣ Imaziɣen s umata, ttamnen s waṭas i iṛebbiten, am les Grecs, am les Romains. Est-ce que yella wayagi neɣ ala, uqbel ad d-asent les monothéistes-agi? Mačči kan yella wawal-agi, ar tura mazal-aɣ ciṭuḥ les survivants. Ma d-tiniḍ iɛessasen, d acu-ten iɛessasen? Ulac-iten, ddin n Lislam ad k-iniɣ d leḥram. Ad d-truḥeḍ ar ddin-agi amasiḥi, ahat ur ten-yessin ara maḍi. Ddin n Wudayen diɣ sɛan s wacu. Nekni iɛessasen ass n wass-agi, ad k-iniɣ aɛessas n wexxam, aɛessas n tqerrabt, aɛessas. Din ula nekni, c'est un peu ça la cosmogonie-nni fi d-heddreɣ, gar les éléments qui la composent, constitutifs de cette cosmogonie. Donc, mačči kan mazal-aɣ ar ass-a, llant tudrin gi, ad k-iniɣ aɛessas-inna, ad yili d ablaḍ, nekkini cfiɣ-d akka tablaḍt ad d-tɛeddiḍ rrif-is, ad twaliḍ tamɣart tessuden-itt akka. C'est des survivances. Tanemmirt, ad seqsiɣ, ad s-fkeɣ asawaḍ i gma-tneɣ Amari. Mass Ɛedli, tennit-d, tamurt taqbaylit ur tɛac ara ṭṭrad gar les religions. Amek ma nezmer ad s-nini tamurt taqbaylit tesɛa son propre islam, l'islam-is d agla-s, axaṭer tqebbel d ayen widak i d-ikcem i tmurt-is, ad d-iqbel les traditions, la suprématie de la tradition sur les règles religieuses, ad s-nini. Amek ma nezmer ad s-nini tamurt taqbaylit tesɛa son islam? Amek nezmer ad s-nini taqbaylit tesɛa tikti-is? D acu i yeḍran, axaṭer nekni nezmer ad nini Imaziɣen akken ma, d acu kan ad neqqim deg umedya-agi aqbayli, axaṭer nekni neẓẓaẓ-it ar zdat aṭas. Dinna, d ṣṣeḥ, widak ileqqmen lislam, xaf akken llant ddiyanat-agi nniḍen, snat-agi nniḍen, uɣalen alammi ẓran belli ddin-agi iruḥ-d anda nniḍen, akken yebɣu yili, iruḥ-d deg tmurt ur nettak ara acbi ar tmurt n Leqbayel. Amedya, ma d-truḥeḍ, nekni nesɛa d akal, akal yesɛic-aɣ. Lukan ulac akal-nni, balak imir tamɛict n ugdud aqbayli tcudd ar wakal-nni, ma tekkseḍ-as ad temmet. Ansi d-ruḥen wigi i ɣ-d-yewwin ddin-agi, ruḥen-d d ṛṛmel i yellan. Wigi faqen belli ddin-agi-nsen yeṣleḥ i ṛṛmel-nni d tmurt-nsen. D acu kan, nekni, yella wanda i d-yezga ẓẓay, ad ddmeɣ d amedya ifellaḥen-nneɣ, ixeddmen tafellaḥt, ixeddmen akal. Mi ara ruḥen, axaṭer nekkni nesɛa zik taddart, taddart nebda-d, imi akken nwexxer ar deffir, attan deg idurar, attan deg iqucac akken neqqar deg idurar. Anda xeddmen akal aṭas, anda lɣella, acu akka d-awin aṭas, attan deg izuɣar. Gar-asen yella leɛzib. Tella tuddsa ula n wexdam n wakal. Faqen wagi, nekkini nleḥq-it-id ar imawlan-nneɣ, faqen mi ara awḍen ar akken, axaṭer ilaq-ak lweqt ad d-tṣubbeḍ deg udrar, ad tɛeddiḍ leɛzib, ttaǧǧan kra n lecɣal ad ten-id-ddmen, ad kemmlen ar luḍa, ar uzaɣar akken ad xedmen akal-nsen. D lweqt, ma d-uɣalen diɣen d lweqt nniḍen. Ma tetebɛeḍ wigi d-iruḥen akka anda d-nenna, ilaq-ak ad tḥebseḍ xemsa iberdan deg wass. Walan ɣur-sen lweqt-nni n tẓallit xemsa iberdan d lweqt n lxedma i yezwer. Zewren-t. Mi ara awḍen ar din ur ttẓallan ara. Wigi d wid yumnen meḥsub s ddin-agi aneggaru. Ad d-yuɣal, ad iɛeddi, ad issers lqecc-is deg leɛzib, ad d-yuɣal d afessas ar taddart. D acu kan, ma d-yaweḍ ar taddart, winna yumnen yettẓallan, ad t-yeẓẓal akken ma llant. Qqar, ad t-id-yejmeɛ. Ad tafeḍ kan ar Leqbayel. Ass n wass-agi, ass-nni, i walbeɛḍ yettabaɛen ddin-agi, akken i d leḥram. Mi leḥram, d acu i d leḥram? Leḥram, lukan yeǧǧa lxedma-nni-ines, ad mmten warraw-is deg laẓ. D win i leḥram ameqqran ar Rebbi. Xaṭer icudd ar Rebbi akk tamuɣli-agi. Iṭṭef deg ddin-is u ixdem tamɛict-is, axaṭer ma ur d-yessas ara ayen akken i ilaq ad ččen warraw-is, ad yenger. Axaṭer balak twalan ddin d leqdic d ddin, leqdic d ddin. D ddin, bah, on peut dire ça aussi. Yettma ddin-nni d-iruḥen ad sen-imel, nutni xas akken llan wid i t-iqeblen, ils l'ont adapté. Ils l'ont adapté à les conditions de vie. Ils sont pragmatiques. Voilà. Sɛiɣ yiwen useqsiṭen f ayen iɛnan le statut de la femme. Axaṭer tamsalt-agi tesɛa acuddu i tmuɣli n ddunit, i tmuɣli s umata, ayen ɛnan tasertit, la place de la femme. I les islamistes leɛben seg wannar-agi. Xirla wi as-iqqaren amek tameṭṭut taqbaylit ur telli ara deg tejmaɛt, d acu d lmeɛna-s? Lla wi k-iqqaren mačči d manque de considération neɣ du mépris ay sɛan i la femme, d acu, c'est une méfiance. C'est une méfiance politique icudden i wayen illan imekcamen, illan des invasions. Donc c'est une résistance. D acu di tinit i tmuɣli-agi, wazal n tekfa tikti taqbaylit i tmeṭṭut? Tamezwarut, mi ara testeqsiḍ anadi, la recherche, ur nezmir ara s ttbut ad d-nini ass-a tameṭṭut taqbaylit ur tettili ara deg lejmaɛ deg tazwara. Tagi d tamezwarut. Ur neḥṣa ara ma tettili deg tejmaɛt, sin d asawen acuɣer i d-teffeɣ deg tejmaɛt. Tagi d tamezwarut. Acu kan, nezmer ad d-neqren ɣef wayen fi nedla. Ma ad d-neddem, ad d-nezwir deg Imaziɣen. Ma ad d-neddem yiwet am Dihya, la kahina. Ad d-neddem sin d asawen ar Yiqbayliyen. Ad d-neddem yiwen kan akka, symboliquement, d azamul, axaṭer imir i d-ssawḍen Ifransisen Iṛumiyen ar udrar n Ǧerǧer aqbayli. Nufa Faḍma n Sumer. Kan akka nekk ɣur-i, yeɛni ɣef usteqsi-agi-inek, isehel-asen ad d-truḥ ar tejmaɛt, wala ad s-fken ad tqabel aɛdaw. Commandement militaire, ad s-tefkeḍ i tmeṭṭut, nekk ɣur-i yeshel ad tt-id-awiɣ ɣer tejmaɛt, wala ad s-fkeɣ ṛṛay ad tqabel aɛdaw. Syin d asawen nezmer ad nuɣal ciṭuḥ ar Dihya. Ma ak-d-qqaren Icerqiyen tḥeqrem tameṭṭut, ilaq ad s-nerr, ilaq ad ḥṣun yernu ḥṣan. Deg yiwen n lweqt i tent-nettarra d tigellidin, nutni meṭṭlen-tent d timudrin daxel n ṛṛmel-nni. Ma tqerrbeḍ agdud ar wayeḍ, ilaq diɣen amezruy ad d-yenṭeq. Syin d asawen diɣen i ssufɣen-d kra n wawal, wagi d Ifransisen, ciṭuḥ d Iturkiyen, Ifransisen smeɣren-tt, bac akken ad d-sseɣlin s lqima n yemɣaren-nni-nneɣ yesselḥuyen, ama d tudrin, ama d leɛrac, ama d tiqbilin, ad ttḥeṛṛimen tameṭṭut. tettḥerrim ara tameṭṭut. Tameṭṭut tella tettawi akal am uqcic. Tella tettawi akal am uqcic. Asmi d-yewweḍ ddin n lislam, d lislam i s-isneqsen i tmeṭṭut deg umur n wakal tettawi gar watmaten-is. Nekni d acu xedmen yimɣaren-nneɣ? Asmi i t-rkin deg umezruy, faqen seg wakken-nni meḥsub ma xedmen-aɣ ṭṭrad, xedmen-aɣ ṭṭrad deg tmurt n Leqbayel, ur ssawḍen ara, din ufan-d, axaṭer bdan ttaken nnesba Leqbayel i Iterkiyen. Imezwura i d-yezwaren d Kuku. Kuku diɣen, c'est une exception gar tudrin n Leqbayel. Wagi d awal diɣen nezmer d tadwilt weḥd-s. Ad d-nini belli deg Kuku d asawen, tagelda n Kuku, le royaume de Kuku d asawen, bdan ttawin tiwellitin i Iterkiyen. Tawellit-nni, yufa-tt-id lḥal, tettawi akal. Imɣaren-nneɣ, lɛeqqal-nni yettxemmimen, yettwalin ar zdat, nnan-as: "Rǧaw, ad ɣ-ssensaren akal. Nettak akal i tmeṭṭut, ma tejwed, tettawi-t yid-s." Dinna nnejmaɛen, nufa anida, melmi, nnan-as: "Ilaq ad neḥbes ayagi." D acu kan, imi ḥebsen annect-nni, xas ur tettawi ara akal, tameṭṭut fkan-as izerfan nniḍen iɣelben ayen akkenni i d-iṣaḥen atmaten-is, irgazen wukud tella atmaten-is. Ad s-fken i urgaz, gma-s ad yawi akal, nettat ur tettawi ara. Acu kan, mi ara d-tuɣal, quelle que soit la raison, yeɛni ssebba, yemmut urgaz-is neɣ ur temsefham, tuɣal-d ar uxxam n baba-s, axxam-nni ines. Axxam-nni tesɛa izerfan qbel gma-s neɣ atmaten-is, ines. Ad tennejmaɛ ar din, ad tawi arraw-is ar din. Ugar ayagi. Akal-nni yewwi gma-s. Kra ara d-yekkren deg-s, ines d tamezwarut. Nettat s warraw-is, ce qu'on appelle l'usufruit. Donc, Ifransisen, mbeɛd llan wid ifaqen, uran-t-id honnêtement, ufan belli y a au même moment une meilleure protection sociale de la femme kabyle ɣef la femme française. Xaṭer deg Fransa mačči akka i tleḥḥu, ma tewwiḍ amur-ik, ayen yebɣun iṣar-ak. Iṣar-as i tmeṭṭut-nni, ad tḍebber aqerruy-is, nekkni ala. Mass Ɛedli, mi d-tewwiḍ akka ɣef l'héritage, d acu-nni ɣriɣ deg udlis-agi-inek, d 1740 i d-yeffeɣ azref ansayan aqbayli neɣ le droit coutumier kabyle, i yeǧǧan mačči ḥaca tameṭṭut ur nesɛi ara azref ad tawi, i ssebba-agi i d-tenniḍ, ur d aberrani ma yusa-d, xaṭer zik ttruḥen-d akka iberraniyen, ttqimen tmurt n Leqbayel, ahat zewǧen, i wacu aberrani-agi ur ilaq ara ad yesɛu? Axaṭer nutni, tawacult, mi ara tili deg taddart, tesɛa akal. Ad d-nini tura, winna ijewǧen, yemmut taddart nniḍen, xaṭer zemren ad s-fken ad yezdeɣ dinna ɣur-sen. Ihi ma twaliḍ diɣenni, akal-agi, yezmer ad k-yini, yezmer ad t-yessenser winna ar taddart nniḍen. Gar taddart d tayeḍ, d anect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči ḥala aɛdaw, gar taddart d tayeḍ ur yetteffeɣ ara wakal. Ma yewwi, ad d-nini temmut-as tmeṭṭut, yewwi igerdan-nni ar taddart-is. Akal-nni ad yeqqim deg taddart-nni n tmeṭṭut-is. Yetteffeɣ ara, ha-t-aya. Ula gar taddart d tayeḍ, d anect-agi i ɣ-d-isbeggnen amek sseḥdidiren ɣef wakal. Aseqsi wayeḍ, akka awiɣ s tneqqiḍt tayeḍ, mu neqqar leɛnaya. Leɛnaya d azal aqbayli, neɣ c'est une valeur kabyle, ahat ami d lqern-agi aneggaru kan i d-wwḍen ɣur-s leǧnas nniḍen, ladɣa avec l'ONU, la protection des réfugiés, et cetera. Donc, nekkni, Leqbayel, nezwar i temsalt-agi s leɛnaya. Bɣiɣ ad ruḥeɣ s amezruy ciṭṭaḥ, ɣriɣ deg udlis-agi-inek ɣef Ibn Tumert i d-iruḥen si Lmerruk, yewwi leɛnaya di tmurt n Leqbayel, di Bgayet, di Mellala, ladɣa. Maca yewwi-d tiktiwin-nnes akken l'islam rigoriste-nni, intégriste-nni. Donc, Leqbayel uɣalen am akken kukran ciṭṭaḥ seg-s, xaṭer nekkni nesɛa, akka i d-yenna Mass Ɛmari, l'islam kabyle, ixleq-d ciṭṭaḥ une tension, enfin, yid-s. Donc, ma ulac aɣilif ad tfehmeḍ ugar ɣef teḥkayt-agi. Tura, ad nehder ɣef leɛnaya taqbaylit. Ulamma tella leɛnaya tamaziɣt, Masinisa nufa ayagi yessexdam leɛnaya, llan imedyaten u kullec. Ad nuɣal ar leɛnaya-agi taqbaylit. Ɛni taqbaylit tezmer ad tili, ad tt-fken daxel n taddart i umezdaɣ n taddart. Zemren ad tt-fken i win izedɣen taddart nniḍen, u zemren ad tt-fken i uberrani, yeɛni, ar tmurt n Leqbayel. Ta leɛnaya, d acu i leɛnaya-agi? Leɛnaya mi ara tt-id-tefk tejmaɛt. Yezmer lḥal d bnadem kan ara tt-yefken, d acu kan ṭṭaqa d tajmaɛt, dinna d lḥerma, lḥerma n taddart. C'est l'inviolabilité du village avant tout. Tsemma, ad neddem amedya, leɛnaya mi ara d-yas uberrani ar daxel n taddart, ma fkan-as leɛnaya, ḍemnen-t. Ḥsu yusa-d, mačči akken ad yessexṣer, mačči. U ma faqen belli iruḥ-d ad yessexṣer, neɣ ad yeḥqer, neɣ ad yexdem ayen nniḍen, dinna mačči d leɛnaya i s-ttaken, ttḥaraben ɣef taddart, ḥsu ilaq ad yuɣal. Iruḥ-d ad iḍur. Ilaq ad yuɣal, ur yesɛedday ara lbaṭel fell-aneɣ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nezmer ad d-nini, tjebdeḍ-d amedya-nni n Ibn Tumert. Ilaq ad neḥṣu amedya-agi igerrez. Ilaq tout un colloque, neɣ yal aseggas, lǧiha-inna n Mellala, deg Bgayet ma tkecmeḍ, ilaq ad t-id-smektayen. Ayɣer? Axaṭer asmi d-yewweḍ, isem-is Ibn Tumert, yewweḍ-d s tektiwin-ines. Tektiwin-ines, neẓra akk d acu n lislam i yebɣa Ibn Tumert. Nezmer ad nini l'islam, plus que l'islam orthodoxe, yuɛer. Yettsemma ulac akk ssmaḥ. Asmi s-fkan leɛnaya, xaṭer ula netta il était menacé, yufa-d amek taddart n Leqbayel, imɣaren n Leqbayel, ula netta d amaziɣ, iruḥ-d lǧiha-inna n Lmerruk imir, yufa-d tiktiwin nniḍen. Srekden-t. Yeɛni, seg wakken i d-yers i yerked, idlisen-is yellan s taɛrabt, yufa-d lweqt yerra-ten-id s tmaziɣt. Wagi, c'est très important. Deg Mellala. Deg Mellala i ten-id-yerra ɣer tmaziɣt, almi d imir s taɛrabt i ten-id-yura. Yeqqim d acu yeqqim. Acu kan, dinna i d-iruḥ winna nniḍen diɣen imlalen. Ilaq-as ad yuɣal ar lǧiha-agi n Lmerruk, xaṭer yesɛa tiktiwin, lḥaṣun, ilaq ad yessers lemweḥḥidin, lḥaṣun. Mačči d wagi i d awal-nneɣ n wass-a. Acu kan, asmi yekker iruḥ, ddan yid-s kra n Bgayet, yerra-ten-id daxel, ccɣel les conseillers-ines, ddan yid-s. Ibda tikli, akken kan yewweḍ lǧiha-inna n Tlemsan. Ad iwali yiwen itess ccrab, ad s-yini, ssenɣelt-as ccrab-nni. Donc, il a repris le rigorisme-is. Ad iwali yiwen ad yessemḥes i la musique, ad s-yini, ruḥ rẓet-as agiṭar-inna, neɣ ayen akken i s-yella. Donc, akken kan i d-yeffeɣ i leɛnaya-nni, asmi yella ddaw leɛnaya taqbaylit. Yuɣal ireḍb-d, iwala tiktiwin-nneɣ, iwala. Imi d-yeffeɣ, yuɣal ar tidi-s. Hatta leɛnaya. Asmi yella ddaw leɛnaya, yezmer ad d-yini txeddem akka, neɣ la, la, la. Tufiḍ-aɣ-d akka, d wagi l'islam-nneɣ, oui, on peut parler d'islam kabyle, kra parle d'islam populaire, ɣur-i kif kif. Et d annect-nni i d-nehder zgi, mi d-nefka amedya-nni n tfellaḥt, ifellaḥen-nneɣ, leɛnaya-agi tura ad d-nuɣal ɣur-s, d wagi d asteqsi. Yeɛni, tuɣal ulammer d tadamsa n zik, Yusef Uqasi yeǧǧa-yaɣ-d yiwen n lemtel, yiwen n usefru. Nesmi At Weɣlis, niqal, mi ara d-awḍen ar lǧiha-nni n At Jennad, ur sen-ttanfen ara ad awin zzit-nsen ar temdinin, ar Lezzayer akken ad tt-zzenzen. Tella teɛdawit, d Yusef Uqasi i tt-yefran. S wacu tt-yefra? Yefra-tt s leɛnaya, yefka leɛnaya, xaṭer nezmer, akka i d-nniɣ, lketṛa d tajmaɛt i tt-yettaken, d acu kan, tzemreḍ ad tafeḍ imdanen i d-yufraren ad fken leɛnaya. Ihi Yusef Uqasi s usefru yefka leɛnaya. Aseggas-nni asmi yefka leɛnaya, ulac win deg At Jennad i sen-yennan ḥadret ad tɛeddim. Mass Ɛedli, nekk sɛiɣ yiwen usteqsi ayen yeɛnan tutlayt. Llan wid i k-yettwalan, timeslemt-agi, ilaq ad nessexdem taɛrabt classique. Llan wid i k-yettwalan, tutlayt tayemmat taqbaylit, ilaq ad tt-issexdem yiwen wakken ad d-isɛeddi izen-is, le message. Acu i d-tinit f la dialectique-agi n illan, le débat n illan f la langue arabe sacrée, lwaḥid, la langue maternelle? Tamezwarut, tutlayin deg tudert-nsent ttɛaraḍent ad ɣeḍlent, ta tettɛaraḍ ad teɣḍel tayeḍ. Teḍra dagi deg l'Europe, teḍra i tefransist, i tlegnizit. Tura ad nuɣal ar ɣur-neɣ. Ayen ay yeḍran dagi deg l'Europe i ɣ-icerken, c'est ce qu'on appelle un peu l'essentialisation d'une langue. Yettsemma tagi, elle est essentielle. Ma ulac-itt, ur nleḥḥu ara, ma ulac-itt, ur nettili ara, ur nessawaḍ ara. Nekkni, en plus de l'essentialisation, ulamma diɣenni, même la supériorité de la religion teḍra dagi deg l'Europe, deg Marikan. Acu kan, nekkni d acu yeḍran asmi d-yewweḍ Lislam, cudden-aɣ-t ar Leqran. Qqaren-aɣ-id, Leqran inzel-d, iṣubb-d s tutlayt taɛrabt, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ takna i taɛrabt. Nekkni ufan-aɣ-id s tutlayt-nneɣ. Dagi ilaq ad nettzuxxu s lejdud-nneɣ, ayɣer? Xaṭer yezmer lḥal yiwen n lweqt ad tebɛen abrid-agi, yettsemma ad rekɛen kan d taɛrabt i yellan, taqbaylit-nni neɣ tamaziɣt-nni i d-tefruri, ad teqqel ad temmet. Ma yella ur temmut ara seg wass-agi, aql-aɣ tiliẓri s teqbaylit, ad nettmeslay s teqbaylit. Ma yella tegra-yaɣ-id, axaṭer faqen, nnan-as, rju, ayagi yezmer ad ɣ-yessenger. Xaf nerfed lislam, xaf llan wid yettẓallan, xas llan wid i d-yettfessiren s taɛrabt, taqbaylit tella. D acu i lmeɛna n wawal? Qqlen alammi s teqbaylit, ad neddem Lwertilani, d amezwaru, mačči d amezwaru, gar imezwura, ttruḥun deg ccerq, ad sen-ihder s taɛrabt, mi ara yettfessir deg taddart deg Zemmuren, ihedder s teqbaylit. Mi ara twaliḍ ass-agi, c'est une façon de maintenir aussi la place de la langue, la langue-nneɣ. Dinna, tinneslemt umbeɛd, neɣ lislam-agi, yeqqel alammi kul anda ara s-d-inin nesɛa tutlayt, iqebbel ara. Donc, nekkni nezmer ad d-nini, nefhem ayagi, u lejdud-nneɣ qublen-t, mazal s ibeddi, s lefhama, u d akkenni, wid itebɛen lislam tebɛen-t, tutlayt-nneɣ teqqim-d. A Mass Ɛedli, mi ɣriɣ ayen i turiḍ, tewwi-yi lwelha yiwet tneqqiḍt akkenni, di lqern wis 19, amek i ttilint tefranin s udem agdudan neɣ n tegdut, neɣ le mode d'élection démocratique n Leqbayel, walaɣ belli même ugad ur nelli aṭas sɛan awal-nsen, donc les minorités, annect-agi mi neqqar, akken teqqareḍ, tugdut srid neɣ démocratie directe, tzemreḍ ad d-tiniḍ un peu kra imeslayen fell-as? Tamezwarut, tura ad nuɣal ar taddart, ar tejmaɛt, amek tleḥḥu, xaṭer neḥṣa belli deg lweqt n ṭṭrad d lḥaǧa nniḍen, acu kan deg lweqt n talwit, yal taddart tesselḥuy iman-is s yiman-is. Ihi ma ad tesselḥuḍ iman-ik s yiman-ik, amek? Ihi, akken faqen belli taddart, lsas-is d tawacult, c'est la cellule sociopolitique de base. Tawacult, dinna ḥṣan belli llant twaculin icerken idammen, imqaraben s idammen. Din i d-xelqen adrum. Adrum, c'est le groupe familial. Mi ara txeẓreḍ taddart, tiwaculin, iderma, aṭas iderma i yettilin, ɛla ḥsab tmurt n taddart, ilaq d iderma-nni ara d-yefken wid ara d-yalin ar wayen imi neqqar tajmaɛt. Donc là, c'est la représentativité. Mi ara d-mlilen akk daxel n tejmaɛt agraw, mi ara yebdu yettnejmaɛ, ur nezmir ara yiwen ad d-yini, atan tettum tawacult-inna, neɣ tettum adrum-inna. Xaṭer nutni d-iceyyɛen, ad ceyyɛen win ara yeqqimen dinna, wa d-yeddu yid-s win imi neqqar lɛaqel. Ṭṭamen akked lɛaqel. D widak i yettemlilin, d widak i iferrun timsal. Ihi agraw mi ara yennejmaɛ ad yefru timsal, ma d-ddmeḍ tugdut-agi yellan dagi, nezmer ad d-nini akk ddunit n wass-a. Tekcem-d la notion de vote. Mi ara yemlil un groupe quelconque, tella temsalt, amek ad tt-nefrut? Ihi wid yellan akka ad d-refden ifassen-nsen, wid ur nebɣi ara, diɣ ad, Tejmaɛt mačči akken i tleḥḥu. Ayɣer adrum mi ara d-yessali ṭṭamen-ines ilaq ad d-yeddu leɛqel? Mačči akken ad yeḥḍer kan, neɣ akken, axaṭer ttcawaren-t numan. Ad tili temsalt, sselḥan-tt, yal yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, sselḥan-tt deg umeslay, amek ara nexdem? Et là, il y avait pas de vote, ur sɛin ara lvuṭ-agi. D leɛqel ad d-yefken ṣṣwab. Donc, tura, le mode démocratique, c'est basé sur le consensus et la logique. D ṣṣwab, ayen imi neqqar ṣṣwab. Axaṭer yeshel ad d-tiniḍ aql-aɣ deg 20 yid-neɣ, anwi llan akka, anwi llan akka. La, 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 c'est plus élaboré, c'est plus approfondi. Mi ara d-ssufɣen ṣṣwab, dinna, tinna i d tifrat n temsalt. Nezmer ad d-nini nxulef-iten s wayagi. Xas iruḥ-aɣ ass n wass-a, nezmer ad d-nini nekkni nesɛa-t, ur sɛin ara wiyaḍ. D lvuṭ, d lvuṭ, nekkni ur nesɛi ara lvuṭ-agi. Ahat aya. A Mass Ɛedli, idhem-aɣ ciṭṭaḥ lweqt, qqimen-d sin iseqsiyen kan. Ad nruḥ tura ar useggas n 1868, asmi tamhersa tafransist tekkes sser lḥerma u tekkes tajmaɛit. Tawaksa-nni teqqim-d ɣas ulamma mi akka teffeɣ Fransa di 62, mazal adabu azzayri ikemmel, yeɛǧeb-as lḥal, ikemmel deg-s, ixleq-d ahat tura taggara-agi sliɣ belli di tɣiwanin n tmurt n Leqbayel yebɣa ad d-yerr ayen imu neqqar les senatus consulta-nni, ma ulac aɣilif ad d-tiniḍ ugar ɣef annect-agi. Ad yaweḍ yiwen n lweqt, d aseggas n 1868, 1868, Dinna Ifransisen uɣ lḥal wwḍen-d, walan amek tleḥḥu tmetti-nneɣ, amek nesselḥuy tadamsa, amek nesselḥuy akk lecɣal. Dinna wwḍen-d, faqen belli d tajmaɛt akk i d ṣṣeḥ. Win i d lsas, ma tḥebseḍ tajmaɛt, tḥebseḍ tamurt n Leqbayel. Dinna netta, imir, le décret du 20 mai 1868, c'était l'interdiction de tajmaɛt, formelle de tajmaɛt, c'était un décret. I dinna, acu i nezmer ad nefhem, bdan ccɣel mačči almi d 1868. Nezmer ad d-nini 3 neɣ 6 iseggasen uqbel, en 1863, bdan walan tadamsa n tmurt n Leqbayel ɣef wacu i tbedd, tbedd ɣef tdukli n wexxam, c'est la famille indivise. Dinna ilaq ad wten tiwaculin-nni, ilaq ad tferqen. Ayɣer? Axaṭer nutni, imi d-wwḍen, il fallait un marché de la terre. Amek ara, propriété privée, ur tt-id-ufin ara ɣur-neɣ. Xas ufan-d ciṭuḥ, mačči akken i tt-sselḥuyen, i tt-nesselḥuy, awal aneggaru yettuɣal daymen i twacult. Ihi, dinna ssufɣen-d yiwen n lqanun, qqaren-as le Senatus Consult de 1863, d amezwaru, ad yili wis sin. Amezwaru-agi n 1863, c'est la propriété privée, ilaq ad xelqen, ad ferqen tiwaculin, ad t-id-xelqen. Ihi dinna, c'est un cadastre, ma tebɣiḍ, d acu kan, sxerben akk tilisa n wayla deg tmurt n Leqbayel, wayla n wakal. I dinna, Leqbayel qublen akken zemren. Acu kan, aseggas-agi, ma truḥeḍ ɣer kra n les mairies n tmurt n Leqbayel, cukkeɣ akken ma llant, fkan-asent-id le même Senatus Consult de 1863. Acu kan, ur sen-d-sfehmen ara d acu-t. Fkan-asen-id les plans-nni i xedmen de dépossession, les plans de démembrement, les plans d'attaque de la famille indivise. Aseggas-agi, ad truḥeḍ ad k-d-iniɣ anda yella wayla n jeddi-k, netta sxerben ayla n jeddi-k. Fkan-t i wiyiḍ. Dinna tekker, llan, tekkren-d ccwalat gar tudrin, tekkren-d ccwalat gar watmaten. Nniɣ-d, imir Iqbayliyen qublen, xaṭer mazal imɣaren, mazal ɣef tajmaɛt ugin-tt, kemmlen s tuffra, mazal ṛṛay-nni yeǧhed. D acu kan, aseggas-agi, en 2018, mi ara k-t-id-rren i les mairies ad xeddmen fell-as, ḥaca ccwal-nni ara d-ssakin. Donc d lɛib, d lɛib ass-agi ad tafeḍ aqbayli, neɣ azzayri, akken ma yella, ur ẓriɣ ara ma yella deg les régions nniḍen n wass-agi n tmurt n Lezzayer, d lɛib ad txedmeḍ f yiwen am wagi. Xaṭer yella wanda tekksen, fkan-t i wayeḍ, axaṭer yedda yid-sen, ass-agi ad truḥeḍ d ayla, wakin mačči d ayla-k. Donc c'est un danger. Tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi, Mass Ɛedli. Tura ad ruḥeɣ ɣer useqsi aneggaru, Mass Ɛmari. A Mass Ɛedli, bɣiɣ ad n-tehḍreḍ acu tettwaliḍ deg le statut n tmaziɣt taggara-agi. Deg yiwet n tama, l'officialisation i d-qqaren tamaziɣt est une langue officielle, deg ljiha nniḍen, ad k-qqaren taɛrabt, c'est la langue de l'État. Lmeɛna-s, tamaziɣt mačči la langue de l'État. Ma ulac tamaziɣt qui n'est pas une langue de l'État, est-ce que vraiment il est officiel ? Aseqsi wis sin, f ayen yeɛnan l'Académie n tmaziɣt i d-xelqen, amek ad twaliḍ, cudden-at i la présidence, donc il est un peu politisé, xedmen akken bɣan, d-ssalin mu bɣan, gan acu ṛṛay keččini, tebɣiḍ ad tili tkadimit-agi indépendante, lukan twala kra n yimsnawen, ad k-qqaren l'Académie-agi yezmer ad tili indépendante, dépendante i politique, il est Nekkini ṛṛay-iw, ad xellṣen ayen hudden deg 62 ar ass-a. Ayɣer? Axaṭer i ɣ-iɛeddan, tura, deg 62 asmi d-newwi timunent, neggra-d gar Yizzayriyen, iɛeddan, dayen tamaziɣt-agi, taqbaylit-agi, ad tt-mḥun. Bumedyen, Ben Bella, c'était leur plan. U d wid i ten-itebɛen, d idabuyen akk i itebɛen sin d asawen. Ass n wass-a faqen, yeɛni, mačči d afiq i faqen, axaṭer yella umennuɣ. Ṭṭbel leɛmer-is nebri, deg 62 ar ass-a, walan dayen tewweḍ tfidi ar yiɣes. Ɛad ad tt-id-nefk niqal national, oui, national. Mi tura tfaqem belli on est des nationaux. Asin d asawen, ça suffit pas. Ilaq ad tt-nerr officiel. Mais akken i d-tenniḍ, officiel, mais tesɛa ara izerfan tesɛa taɛrabt. Terriḍ-tt officiel f lkaɣeḍ. Efk-as izerfan-nni tura. Xaṭer nekkni nessaweḍ leqdic yelḥa, aql-aɣ deg tiliẓri teqbaylit. Mazal ad yi-d-tiniḍ telha kan i ccḍeḥ, d lekdeb. Tiliẓri-agi TQ5 ara d-teskanay des émissions scientifiques. Nekkni nuẓa ar zdat. Donc teqqim-asen tura d tamexnaqt, akken xedmen mačči akken. Netta ihi d yiwet n tidet kan i yellan. Ad naweḍ ɣer l'Académie-agi, usteqsi wis sin. Ma yella ur s-tefkiḍ ara izerfan-is ilaqen, err-itt d tunṣibt, err-itt akken i k-yehwa neɣ d taɣelnawt, ulac acu yuẓan ar zdat. Wagi d lkaɣeḍ, wagi tettɛaraḍem kan ad d-tafem diɣ kra n lweqt, amek ad ten-nesrem neɣ amek. Nekkni mačči d wagi i d iswi-nneɣ. Nekkni nexdem s wul-nneɣ. Ma yella taqbaylit tamaziɣt tewweḍ ar wayen tewweḍ ass n wass-agi, tewweḍ ar uɣerbaz, tewweḍ ar tesdawit, llan inadiyen imeqqraḥanen s teqbaylit. Nekkni d iswi-nneɣ nuẓa ar zdat. Ma ssexdamen tiḥerci mazal-iten, ḥaca nutni ad t-yaɣen, nekkni aql-aɣ nuẓa ar zdat, u dderya-nneɣ ad d-iteddun, atan terfed, terfed, d tinna i d lfayda. Akka ihi, tanemmirt a Mass Ɛedli, kečč i ɣ-d-iqublen ass-agi di tedwilt-agi, imunsemma Ẓer ayen yeffren, isya ara nemlil di temlilit i d-iteddun deg usentel wayeḍ n tesgilt-a, ad awen-d-iniɣ qqimet di talwit.